Sista Magano. Sista Mwadhina okwa pita ethimbo inandi ku mona. Ngawo opo ike ndili. Ihandi ku mono e to gongala noho to thigwa po komauvitho ogendji ga kola otaga lundulula onkalamwenyo yomuntu. Ngawo nda za omukumo okuya kongeleka. Otye wa za omukumo. Shaashi aantu yomongeleka oyi ihumbata ya fa mboka ye li muuyuni, otaya popi ya fa mboka ye li muuyuni. Otaya li ngaashi uuyuni tawu li, otaya zala ya faathana nuuyuni. Aakadhona oya zala eengaku oonde ya fa ya hala okugwa ko, nomanga omapanyala gawo omale ga fa gaalodhi. Oya zala uuhulukweya tawu ulike omanyagulu. Yo aamati oya zala eembulukweya dha pama dho dha londola, anuwa ofashion. Yo taya popi nduno ya fa kaye shi Aakriste. Oonkundathana dhi li mokati kiilyo yongeleka konima yelongelokalunga mEsabati kadhi li momulandu ngoka gu uthwa kompango yokuyapula Esabati. Okumona ayihe mbika osha sitha ndje oshoni nonda shuna monima, oshoka kape na eyooloko pokati kwaangu e li mongeleka naangu e li muuyuni. Sista Mwadhina, kashi shi oshaanawa okweetha po Tate Kalunga molwaantu yomongeleka. Etandi ku pe oshiholelwa. Owa pewa okakopi kuudhililo omeya wu ka fale komeho gongeleka. Owa lombwelwa kutya ino etha nando eta lyomeya li gwe mo mokakopi hoka. Ano omesho goye oge na okukala gi itula mokakopi komeya. Opo wu ka fale komesho pwaa na nando eta limwe lya gwa mo. Paife shi to ende momukala gwongeleka wu uka komesho, iinima oyindji oya li tayi ningwa mooha dhoye kwaamba ye li miipundi, ashike ino yi mona kaa. Epulo olyo ndyoka kutya omolwashike? Shaashi omesho gandje oga li gi itula mokakopi komeya ndaa gwithe mo nando eta limwe. Sho osho inandi ya mo nena. Owu li naanaa mondjila. Okakopi komeya oKristus, ndele owu na oshinakugwanithwa kutya inapu kala nando yimwe yomoohapu dhe tayi igwile nando opevi. Sha hala okutya ondi na okwiitula muJesus pehala lyokwiitula miinima mbyoka tayi longwa kaantu yomongeleka. Oshoka ngele ondi itula momaihumbato gaantu yomongeleka, otandi kanitha Jesus. Ocho naanaa sister. Ino itula momaihumbato gaantu yomongeleka. Elalakano lyeitulomo lyetu nali kale muKristus. Tangi sister sho wa patulula omesho gandje. Kapena uupyakadhi. Okuza mesapati tali ya otandi gongala pamwe naamameme muKristus.